Nyob zoo na yom, hnub no ces yuav coj peb los mus saib tus noob no nyom plab tsheb na yom, thiab los neb na me ntsis vib thi nyom plab tsheb rau peb sawv daws na yom. Los saib tau. Nyob zoo Tsab. Nyom plab tsheb yom. Ua ntej tshaj plaws ces yuav tsum tau lub plab tsheb nws to na, nws to tuaj ces koj tsum muab nws nias kom loo qhoj na yom, nias kom loo qhoj na. Yuav tsum muab nws nias kom loo qhoj ua ntej tshaj plaws ces lawv caij tuaj ces nws yeej to lawv thiaj los pauv na yom, ces yuav tsum muab nias kom nws loo qhoj plaws yom. Ces kev nyom plab tsheb no ces nws muaj ob vib thi na, ob vib thi nyom na yom. Vib thi thib ib no ces yog koj cia li koj tsis tas hle lub laug los sab nraum no na yom, koj cia li nyom kiag ntawm lub tsheb no xwb yom, cia li nyom kiag ntawm lub tsheb no xwb. Ho vib thi thib ob no ces muab lub laug tshem kiag los sab nraum no mam li los nyom ntawm av na yom, hauv av no nws thiaj, ces nws qhwb nrau tias ob ko nyob ntawm koj nyiam ua li cas los koj nyiam nyom li cas yeej nyom tau na. Ces los mus saib tus noob no nyom na yom. Ua zoo os Tsab os, txhob ua pa nyom plab tsheb ya os. Koj khuam sab saud, khuam sab saud. Koj nyam mus sab saud sab hauv. Nyam mus sab saud ntag. Muab sab taw pab hauv thiab ntawd, ib pliag koj txhob plam plam tsam lawv luag luag hauv YouTube mas. Koj nyom me. Yog tias cov plab tsheb nws, ab tsi, cov plab tsheb nws tawv tawv, cov plab tsheb nws yog cov yaa nauj, yog cov yaa nws zoo zoo na yom, nws tawv khov khov ces koj tsum tau siv peb tug pab li os. Tej thaum nws khov khov mas tau siv peb tug pab na. Kuv yeej qhwv siv peb tug heev os. Nyom tib tib thiab tau, nyom tib tib, koj txhob nyom mus deb deb, koj nyom tib tib thiab. Es thaum ntawd twb pom tas lawm, twb pom cov txuj tas. Tam sim no nyom tau los na yom, nyom tau los ces tshem lub yaa nauj yaa nais los, tshem los yom. Ok yom, tshem tau los yom. Ces lub yaa nais no ces tiag tiag ces yus tsum saib tua cees na yom, hais tias nws to loj to me na, to loj to me na. Yog tias nws to me es koj xam maj coj laib no ces yog tias luj qhab lawm tuaj lawv tsis muaj nyiaj no pab coj rau lawv es mam li kom lawv pab me ntsis nqi tes rau yus los tau na yom. Ho yog hais tias saib yog tias nws to loj dhau coj tsis laib los pauv kiag lub tshiab xwb na yom. Ces yog koj lab nis tias pauv lub tshiab no ces ua ntej yuav tso lub tshiab yus tau kuaj hauv yaa hauv plawv na. Kuaj hauv no saib nws puas muaj hlau chob qhov twg na yom. Saib hlau puas muaj hlau chob qhov twg na, kuaj ib ncig ib lwm kom thoob plaws lub los saib puas muaj hlau chob qhov twg thiab. Koj mam los txog ces yuav ib tug nais xaj ces koj tsum tau kuaj lub yaa noj rau lawv thiab saib nws puas kaw sab hauv na yom, saib lub yaa noj nws puas sim zoo lawm thiab, saib qhoj no nws puas tau tuag qhoj thiab na yom. Tsis tas li ntawd yog tias koj yuav tso lub yaa nais tshiab rau na yom, koj tsum tau saib los saib hais tias lub yaa noj no nws yog qhab naj li cas na yom, qhab naj no na, qhab naj yaa no yog qhab naj no yom, no yog 250, ho qhab naj 250 qhoj 17 na yom. Ces yog tias no yog 250 ces tau tso lub yaa nais 250 thiab na yom. Koj muab tso lub me dhau rau ces thaum koj mus yaa qhab naj yaa ces nws muaj 225, 250, 275 na yom. Ces hais tias koj muab cov qhab naj 225 tso no ces nws yeej tso tau na yom, tso tau caij tau tiam sis mas thaum koj muab xuj los ces, koj muab xuj los na yom ces nws yuav, lub yaa me koj muab xuj mas qhav kom nws loj no ces nws yuav nyias nyias na yom. Ces nws kuj yuav kom tias nws to kiag mas nws kuj tsis to, nws kuj tsis tawg tab sis nws yuav muaj npa nham, muaj cub oj hais tias nws nyias nyias ces tsam nws tsis khov no na yom, ces zoo tiag tiag no ces lub yas noj yog qhab naj 250 no ces yus tsuas tau tso lub yas nais qhab naj 250 thiab na yom. Ho koj lab ni tias lub yas noj no yog 250, koj mus tso lub yas nais qhab naj 275 rau no ces yuav kom tso tsis tau ces tso tau na yom, yeej tso tau rau hauv tiam sis mas thaum koj muab xuj los ces ntshai tsam nws lub yas noj nws loj dua na yom, ces ntshai tsam nws ho tais qhoj no na yom. Thaum koj nyom nkag ces tsam nws ho tais qhoj no, ib li ntawd, ob los ces thaum koj muab xuj los ces nws ho muaj ntsis tais qhoj ces lub yas noj nws tsis khwb qhoj zoo na yom, nws tsis tawm qhoj zoo ces yuav ua rau lub yas noj nws lab xa naj tias nws muaj qhov tawm, qhov qhoj tawm loj tawm me no ces nws yuav tsis tshua thiab na. Ces no ces yog ib qho qheb lav me me ntawm kev nyom plab tsheb na yom, ngab ntsaa. Thaum tau li no na yuav tshiav cas, tshiav los tom no yom, muab no ntxeev no mus, maj mam na thiaj tsis to na, ntxeev mus, ntxeev mus. Txhob pub tais lub cov ntxuaj thiab os, cov tsheb tsis muaj, xob laim cov tsheb tsis muaj koj xuab no mas nyiam nyiam muab lub yas nais coj los tais ntawm lub cov ntxuaj thiab txoj xuab no yom. Thaum tshim los no na yom, thaum tshim los no ces koj mam li los ham tus no 19 no tawm na yom, ib co yog no 19, xob laim tsheb nraj ces no 19 na tus no na, ho tsheb Suav ces tej lub kuj no 17 thiab yom. Ces mam li ham no yom, tshem tus no tawm, tshem tus no cab xaim npej no, no 14 tawm, tshem lub no pem no, lub no pem no ces yog tsheb Honda ces yog no 12 na yom. Tab sis tsheb Suav ces tej thaum lawv kuj muab pauv lub no pem no 13 los 14 lawm thiab. Ces tshem lub no pem, lub no tuav cab npej pem no, lub no tuav txoj xaim npej no ces tshem lub no kaas lom no ces mam li tsub tus kaas, muab tus kaas ntuj mus na yom, mam li los nyom no ntuj tus kaas tawm los me ntsis no ces tshem lub yas nais no tawm los na yom, tawm los ces tso lub tshiab rau ces rov qab tso no li qub, tso kaas li qub yom, ces rov qab muab xav mus. Laib thaum tso lub tshiab ces rov qab muab coj los ib yam qub na yom. Tab sis yuav tsum lab vas tshaj plaws na yom, tsis pub kom nws, txhob pub kom nws txhuam qhov twg to thiab, txhob pub kom nws tais ntawm. Xam khas tshaj plaws mas cov tsheb tsis muaj cas xoj mas yuav tsum tau xeem kej no tsis pub kom nws tais nyob rau lab vas txoj xub thiab lub cas xoj no na yom, yuav tsum lab vas tshaj plaws na. Thaum muab tau lub tshiab los ces rov qab tso rau. Koj twb kuaj tsis muaj hlau a? Tsam tso lub tshiab rau lawv tsis tau caij mus txawm tsis to lawm. Ces qhib lav ntawm kev ngab ntsaa no ces yog koj tsum nyom tsis txhob pub. Thaum es koj nyom tau los ces koj tso lub yas nais ces kom nws luaj ib yam qhab naj lub yas noj na yom. Qhib lav thib ib ces li ntawd. Qhov ob los no ces koj tsum tau kuaj lub yas noj ntawm lub yas noj lawv, lawv lub yas noj tias nws puas tau kaw sab hauv na yom, sab hauv no, ib yam hauv no ces nyob rau sab hauv ces nws ua ua xov ces saib nws puas tau kaw tej tsam ces yog tias nws muaj npa has lub yas noj lawm ces txawm koj tso lub yas nais tshiab lub tshiab zoo npaum cas los nws yeej caij mus ib ob hnub los caij mus ib chim ces yeej to ib yam qub na yom, los sis tias yog tias nws muaj hlau qha nyob rau no na ces yuav tsum phaj nyas kuaj tshem, yog tias muaj hlau los tshem tus hlau. Ho yog tias lub yas noj no nws ho tsis zoo, nws kaw kaw sab hauv los yuav tau neb nam rau lawv kom lawv pauv, kuj tsis npa qhais tias kom lawv pauv na yom. Tiam sis yog koj saib yog tias nws kaw lawm ces neb nam rau lawv, yog tias lawv pauv los kuj pauv, yog lawv tsis pauv los lawv koj lab nis lawv caij mus nws to los lawv thiaj tsis hais tias yog yus kho tsis zoo no na yom. No mas neb nam me ntsis no rau peb cov tub cov noob xais noob noob thiab cov phooj ywg nej los xyaum kho tsheb tshiab tshiab na yom. Tsis tas li ntawd thaum nyom na yom, thaum nyom no ces thaum koj nyom tawm mas koj nyom ntuj nyom teb nyom li cas los tau na yom. Nyom dab nyom tuag los yeej nyom tau, tsuas yog nyom tau los tiam sis thaum koj nyom nkag ces tsum phab nyas nyas tshaj plaws na yom. Tsis pub kom koj ua ob tug leb ngav no tsaug rau lub yas nais tshiab no tsam nws to na yom. Yuav tsum phab nyas nyas tshaj plaws na, ua zoo tshaj plaws na yom. Koj pauv ib txoj yas nais rau lawv no yog 25 los sis 30 phav no xwb, tiam sis yog tias koj muab ua to koj rov qab tso txoj tshiab ces thwm tias twb tsis hais qhaj mws lawm, koj yuav tsuas yog tshuav puas laib koj tus thwm no na tej thaum na yom. Yog tias koj yuav ntau ntau tau tom npis xav los ces kuj tsis luaj twg, tiam sis yog tias koj mus yuav tim tej naj hab ua pes las qha nais xaj tham ma das ces tsis kub qhab koj nyom plab tsheb rau lawv na. Nco ntsoov li ntawd yuav tsum ua zoo tshaj plaws na yom, tsis pub kom to na. Muab tsub tsub kom loo qhoj los. Thaum li ko ces koj muab thawb thawb mus thawb mus thawb los kom loo qhoj los, loo qhoj, kom loo qhoj los. Cov pa nyom no mas laib cov khoom Thaib mas nws thiaj li, lawv thiaj ua laib zoo zoo nyom. Cov pa nyom tham ma das no ces Tsis zoo nyom kiag. Thaum koj nyom nkag ces koj nyom ko nyom pem nyom ko nyom pem li os, koj saib qhov twg zoo nyom ces nyom li xwb. Thaum nyom nkag na, koj tuav tus pa kom kawg nkaus tus ko thiaj laib zog. Tau lawm, ok, tau lawm. Thaum tso tau lub tshiab los ces koj yuav tsum los muab nias nias kom nws nkag qhoj no yom, kom nkag qhoj thiab kom lub yoos nais nws mus nyob hauv plawv no yom. Kho kho kom nws nkag qhoj thiab no yom, ces koj mam los xuj yas, mam los xuj pa rau. No yog tus noob xais, koj hu cas na, Cab Hwj, tuaj sab Xoob Npaus tuaj na yom, nyob tim zos Naj Npoob na yom, sab Xoob Npaus Naj Npoob na. Zoo nraug kawg li os. Cov phooj ywg nyob rau sab Xoob Npaus leej twg nyob rau sab Xoob Npaus ces npaj pab txhawb nqa tus noob no nyob, nws lam caj cuav no ces yuav mus kho tsheb tim Xoob Npaus na yom, pab mus txhawb nqa nws thiab. Nyaj tsis to pom? Tsis to tib. Li ntawd yog los ntsib peb sawv daws li no na. Tus no noob xais Cab Hwj na yom, nws tuaj sab Xoob Npaus lub zos Naj Npoob tuaj na yom. Cov phooj ywg nyob rau sab Xoob Npaus, nyob ze rau thaj tsam tid yog leej twg ho xav kho tsheb no los, leej twg muaj tsheb to plab li cas no, tsheb puas li cas xav kho no los mus a na qhuav na yom. Tam sim no mas tsis tau hais tab a na qhuav no ces nco ntsoov mus kho ntawm tus noob xais Cab Hwj nyob rau zos Naj Npoob na yom, sab Xoob Npaus tuaj na yom.